Ulit. Galing nga naman. Ang lapit nyo sa akin, mga kapatid. Yes! Yes! Pasimple lang, please. Ikaw na, please. Ikaw. Ayan, yes. Ayan. Oh, wow! X-rated to! Wow! Nipol! Kung nipol! Tinatamad na sumayaw. Pasimple. Wow! Oh! Chan ko dyan! Yes. Si One Piece! Dayang-dayang ba ito, ate? Yes, Audrey. Mermaid. Mermaid. Yes! Audrey! Wow! Sa puwede. Talagang, Dakwel! The grind. Wow! Sa'yo kayo dalawa! Adala. Sa'yo to. Ikaw, hindi ka din. Itak-tak? Hindi. Ubus natin yung galing. Kamusta naman? Stop ko na ba?